Ada kedua pemuda naik pesawat melalui kaki pesawat. Lalu pesawat itu terbang. Di atas langit pesawat itu mengeluarkan kecepatan tinggi. Tidak disangka pria itu tiba-tiba ke bawah arus yang sangat deras. Lalu pria itu terjatuh dari atas langit. Kemudian temannya terbangun dan beruntung masih memegang ban pesawat. Tidak lama kemudian pesawat itu mendarat lalu pria itu terjatuh dari pesawat. Tidak lama kemudian pria itu diketahui oleh warga lalu diselamatkan.